'O 28 'e settembre d' 'o 43 se tegnettero 'e russe 'e giesummine fore 'e balcune 'e Materdei. Uommene, femmene, viecchie, guagliune ca sapevano 'a storia malamente e guagliune ca nun sapevano niente, sapettero 'o stesso chello che avevano 'a fà. Napule nun t' 'o scurdà. Ma cu 'a chitarra e mandulino, 'o 28 'e settembre d' 'o 43, p' 'o Vommero e Pusilleco, p' 'e Funtanelle e 'o Ponte 'a Sanità, l'accumpagnamento 'o faceva 'a mitraglia e 'o scugnizzo cantava Jatevenne, fetiente, carugnune, jatevenne! Strillava, curreva, sparava e mureva. Napule nun t' 'o scurdà. Mureva senza sapè p' 'a libertà, libertà senza discorso cumizie e bandiere, bisogno 'e libertà d' 'a pecora e d' 'o lupo, Bisogno 'e libertà 'e ll'ommo ca nun s'era avvelenato ancora cu na muntagna 'e parole, semplicemente libertà. Napule nun t' 'o scurdà. O 28 'e settembre d' 'o 43 'o popolo napulitano cumbatteva pe cancellà cient'anne 'e lazzarune e lazzarunate. Frangeschiello e frangeschellate, vermicielle, tarantelle, pulecenelle e culumbine, teste, forche e farine e tutte sti cazzate che l'avevano 'nguaiato. Napule nun t' 'o scurdà. O 28 'e settembre d' 'o 43 'o popolo napulitano cumbatteva e mureva pe scrivere dint' 'a storia finalmente quatto paggene tutte cu 'o stesso nomme, Dignità. Napule nun t' 'o scurdà. Napule nun t' 'o scurdà.